Payung lu nih ondel-ondel nih, aduh. Wah nih, aduh, dikata hujan kagak hujan, dikata panas ya gemes ini, waduh, enak main payung ini, kita pakai payung dulu. Wah, baju kita warnanya merah, payungnya warnanya merah, cocok lah kalau begitu mana. Ya, sekarang mau begini nih, besok mau bagaimana kek? Ya, mantap, aduh. Wah, ada saung nih. Wah, Del, Spiderman, yuk kita kesana nih, jalan nih. Ya, lu kabar sih, gua kagak ajak lu lagi. Iya, lagi, iya. Wah, apaan lo? Wah, lah ada pondel lo, bawa payung merah, kita pinjem yuk, pinjem. Weh, Pak, waduh, minjem payung, Pak, waduh. Weh, jangan lah, nah, gua lagi kepanasan. Nah, kita juga mau kepanasan, kita pinjem. Spiderman, sini Spiderman, ini tak suruh. Wah, tidak, gua ambil ini, ya, tuh kan, ya direbut. Weh, waduh, payung apa lu mau kena kemanain ini? Waduh, direbut-rebut lagi, gimana sih ceritanya nih? Weh, badut, entar dulu, lu ganti apa? Lu gede-gede kegemukan lagi badut. Ya, gua Spiderman, wombek, waduh, kagak kena. Waduh, payung gua rusak dah, direbutin sama si ondel, sama si badut, sama Spiderman, gimana nih ya? Aduh, lu kan ya kagak kelihatan asik, adem. Tak dulu, ini gua cak, ya, aduh, ya, jatuh dah. Tuh, pondel tuh, ya, kagak kena lo. Ayo Spiderman, lo berdiri, ini kena badut. Tuh, ya, gua kasih dah tuh, ya, malah diambil lagi. Wah, gimana nih? Wait, lu kemana nih? Wait, Spiderman, bentar dulu nih, gua kasih nih. Ya, ini kagak kena. Nih, jatuh lu. Wait, balik yang mana nih? Ya, ada kena nih, di sini, nih, tuh kan. Gua bilang juga apa tuh kan? Ih, aduh, puyeng udah malah pinggang kita udah sakit dah. Aduh, gimana sih nih ceritanya nih? Lah, bang, ya, kelepasan, Pak. Aduh, jatuh tuh. Nah, itu apa nih? Kita pulangin payungnya nih, apalagi kita jadi pusing ya nih tuh ya. Lah, lu ngapa pada gelepak di situ? Lu orang pulangin payung gua. Ini po nih, ambil tuh payungnya tuh ya.